Les histoires du soir vous sont présentées par l'Opérade, l'espace socioculturel du CPIE Rinacht, dans le cadre des Nuits de la lecture 2021. Buonasera, stasera va giagunta a storia di tre fratelli, strato da un libro Contes et légendes de Corse di Claude Bourguignon Frassetto. Les trois frères. On raconte qu'autrefois la Corse, lorsqu'elle se retrouva perdue au milieu de la Méditerranée, eut peur de sa solitude et se mit à pleurer. Ces larmes qui ruisselaient au flanc de ces montagnes donnèrent naissance à trois fleuves principaux que les Corses appelèrent le Gaule, le Tavignan et le Liamone. Les trois torrents, d'abord heureux de jaillir des cimes fières du mont Tétose et de ruisseler à travers les rochers au milieu des neiges éternelles, finirent par s'ennuyer. Je voudrais bien savoir comment vivent les hommes dans les vallées, gazouilla Tavignan. Ici, il fait trop froid. Moi, j'aimerais voir la mer, avoua Gaule. On dit qu'elle est si bleue. Je ne suis pas si pressé que vous autres, soupira Liamone. Après tout, on n'est pas trop mal ici. Allons, Liamone, ne sois pas si paresseux, lui dirent ses frères en riant. Écoute, cela pourrait être amusant de faire une petite promenade. Nous nous retrouverons tous les trois dans la mer et nous nous raconterons nos aventures. Écoute, approuva Liamone. Gaule, ou l'aîné, choisit le trajet le plus long. Il s'en alla d'abord vers le nord, dans l'espoir de recueillir les eaux d'autres rivières qui viendraient grossir son cours. Gaule était un orgueilleux. Il lui tardait de briller par sa vigueur, de rouler des eaux abondantes. Son espoir ne fut pas déçu. Il recueillit les neiges fondues du Monte Cinto, car on était au printemps, et les eaux de la rivière Erco. Puis, il décida de descendre vers la vaste plaine qui s'étend à l'est de la Corse, et d'y faire une entrée majestueuse. Aussitôt pensé, aussitôt fait. Il bondit à travers la gorge étroite et noire de Santa Regina, qu'il dévala avec impatience, comme on dégringole un escalier, d'où le nom de Scala donné à cet endroit. Puis, arrivé dans la plaine orientale, il vit venir vers lui un torrent aussi impétueux que lui, du nom d'Aspe, qui s'empressa de mêler ses eaux au ciel. Heureux Gaule, il ne lui reste plus maintenant qu'au terme de sa course, le voilà devenu un fleuve paisible et abondant, ombragé de verdure, qu'à se jeter paisiblement dans la mer. Lui, au moins, sera le premier au rendez-vous. Tavignan, quant à lui, s'était élancé le long des pentes avec la même impétuosité que son frère. Puis, il songea que rien ne l'obligeait à suivre un trajet aussi long et aussi compliqué. À ce moment, il se trouvait sur un plateau ensoleillé recouvert d'herbes vertes, et l'envie lui prit d'y flâner, de s'y répandre en un grand lac qui reflèterait le ciel. Que le panorama était beau à cet endroit. Il s'installa commodément, et bientôt divers animaux, les chèvres, les moutons, vinrent paître l'herbe à ses côtés. Mais soudain, Tavignan s'avisa qu'il était tard. S'il flânait encore longtemps, jamais il ne rejoindrait la mer avant la nuit. Il quitta à regret le lac de Nîmes, c'est ainsi que plus tard les hommes l'appelèrent, et dégringola en cascade bruyante jusqu'au fond d'une gorge. Bientôt, il atteignait le pied d'un rocher escarpé qui se dressait comme un point levé vers le ciel, au sommet duquel les hommes, depuis, ont bâti à Cittadella di Gorki. Il lui fallut contourner ce roc inaccessible, recevoir les eaux glacées du Monte Rotondo, puis celles d'autres torrents, le Vecchio, le Tagnon, avant d'entrevoir la plaine orientale, cette plaine qui était le but de son voyage. Qu'elle est morne et plate, en comparaison de la sauvagerie des rocs déchiquetés que je viens de quitter, soupira-t-il. Au loin, il aperçut Gaule qui, lentement, paisiblement, achevait sa course vers la mer. « Gaule, Gaule, aspettami, aspettami » s'écria-t-il. Il stria d'une longue traînée luisante la plaine d'Alir, où la fraîcheur de ses eaux attira plus tard les Romains qui y fondèrent une colonie. Puis il traça quelques méandres avant de s'enfoncer dans la mer, où il retrouva, déjà mêlées de sel, les eaux de son frère Gaule. Pour Liamone, les choses ne se passèrent pas de façon simple. Au lieu de descendre comme ses frères vers la plaine orientale de la Corse, il lui fallait atteindre l'ouest, dont il apercevait la côte escarpée, battue par les vagues, trouée çà et là de plages au sable brillant.
Parmi ces plages, il y en avait une, longue et bien arrondie, qui épousait la courbe du golfe de Sagone. C'était là qu'il devait se rendre. « Pfff, ce sera un jeu d'enfant, se dit-il. J'ai le temps de dormir encore un peu. Mes frères se sont bien trop pressés. En empruntant un trajet plus court que les leurs, je les retrouverai avant ce soir en Méditerranée. » La journée était déjà bien entamée, lorsqu'enfin il se décida, en bâillant, à descendre vers la côte. Quelle ne fut pas sa surprise de trouver sur son chemin d'énormes amas de roches, parmi lesquels il lui était impossible de se frayer un passage. Il s'apercevait trop tard de son insouciance. « Gaulle, Tavignan !» s'écria-t-il au désespoir. « Jamais je ne vous retrouverai. Me voici condamné à rester prisonnier des montagnes comme une petite rivière. Qui donc viendra à mon secours ?» À peine avait-il prononcé ces mots qu'il entendit un bruissement d'ailes et qu'un génie lui apparut. Il portait à la main un marteau et un ciseau de tailleur de pierre. Une longue barbe recouvrait sa poitrine. Ses yeux lançaient des éclairs. « Yamon, dit-il, je suis le génie des montagnes, frère du génie de la mer. J'ai entendu tes prières et suis prêt à t'aider, mais à une condition. »« Yé, agoaï !» murmura Yamon inquiet. « Eh bien, je m'en vais te frayer un passage à travers ces montagnes, mais il faut que tu me promettes une chose. Chaque année, tu devras nous offrir en cadeau une vie humaine à mon frère et à moi. » « Ecco, entendu !» s'écria Yamon avec impatience. « Ma awa, sbrouillati un poco, hein, et spicciati. » Le génie se mit aussitôt à l'ouvrage. Bientôt, son ciseau eut taillé une vaste brèche, à travers laquelle Yamon s'élança avec allégresse. À chaque fois qu'il butait contre un nouvel obstacle, le génie accourait et creusait un passage. Alors que le soleil allait disparaître au large du golfe de Sagone, Yamon, essoufflé mais heureux, parvenait dans la vaste plaine herbeuse. Il y créait dans un excès de zèle un petit lac avant de s'engouffrer dans la mer, à l'heure même où ses deux frères se rencontraient à l'est de la Corse. Lui aussi était à l'heure et au rendez-vous. Mais hélas, chaque année désormais, un être humain trouve la mort dans ses flots, car Yamon a tenu parole. Il paie fidèlement son tribut au génie de la mer et à celui de la montagne, pour prix de son exactitude.